de la vidéo, ça a coupé. En même temps, on faisait que rigoler, alors du coup, ça a coupé, genre, sans faire exprès. Encore les ronflements. En vrai, ça devient drôle un peu. Il y aurait combien de bruit là dans leur vidéo? Il y aurait un ronflement dans la vidéo et un petit chute. Et d'autres choses. Oh non, plus de ronflement. Bon. C'est trop bizarre les ronflements. Ouais. C'est magnifique les amis, c'est magnifique, on s'en sort très très bien, on s'en sort magnifiquement bien, on récupère de l'XP, je propose on relance les gars, on est très bien parti, on a fait 2 games, 2 victoires. On savait vraiment pas qu'il s'appelait Lynn. Autant utiliser nos tickets, en face on a un beau, Nous, ça s'appelle le Brown. Ouais, pas Eileen. Eileen, je savais même pas que ça existait comme prénom. Bon bah, je pense qu'on va arrêter la vidéo pour voir quel est le problème de ronflement. A plus. Arrêtez les ronflements.